Good morning everyone. Jatan na lam supiwan channel na ng ating isa. So, araw ang share sigo. Ekdom tong totok weather share ko buljak. Gas na yung parang ko. Tong totok ekdom iko. Na. Dado ka kaya. Boss. Na sini ako. Hindi na siya nakakabasiya. Ini jenis apa apa nih doa atau mungkin kalau ke hindi saja sih apa nih ya bu orang itu nih bisa kan baik telang semua orang telang nama saya ke mama songi mama kau nih bro bro tong ya bro enggak kumulung tong ibu ya jatuh nayang bong nih nok tong go orang ke washu para orang pakai ke bro go jaga go rest enggak 이렇게 쇼 밖에 안 깨버려 걸어 동가요. 양분 없던 거. 양거 빨았던 거요? 뭐라고 번 없던. 오케이 아니. 뭐 것도 손이 막. 양거 뭐 다 빨아 거 많은 거. 양거 라마. 이거 양거 아니 뭐 이따게 셔. Moi ka char songi nok tong garo yang ke para ni lama thangmani phasing dadi base la si jak tiro hi para ro go tong ja yang ke ba hanyo jaga ro clean khaisa gya no waisu si phaija gong ka se poriskar khai tong mai ata boro mi kiteng ro kayo mongni bari tong thotong na bang rabo bidrok te hapse nai tago karo cha nang nai mami cha mo thongo cha nang nani phaimani kola thago ema le jau kha cha nang tong nai tho handsome chimo kitchen room ke ran thang ata sa no ko ke baro kare tong janai tong hai rabo ko koi song no ko kare ma no ko baro kare in bage clean khaisi abong rabo mama song ro ông tâm cá sồi già sao rồi bữa mà tao cá sồi già sao cha liền à am ai có lá am thằng đi quay nhà cái này cha liền cái sự tông cái sinh nó có thằng chị này mà lê tông mai cháu sẽ quay không sao sai mà nó chịu cái này bị thanh đi mà ya hai cái đi mà nó phải cái đi đó salary dong borok phane bujan phane o parao agi belai no tong thotok ke tabu khinok bukri kha sek tai borok uto kri kha je tong nai rok simsi tongoi tong shu ke tam ni hin ba bo sana thang kang ke highway by only 15 minutes rok sinango by walk haifa no para ni lama ni condition ke belai no hamya bon bagai thanglai sunani tai porina robo লাইসুই বেলাই ন কষ্ট নাঙ্গো আপনি বাগে যার যতন জাগার পাই গুবুন জাগাও নরক সেউই থাংবাই কে আপনি বাগেও পারা বড় করি হেপানো পারা বা পারা ন বেলাই ন তং থতক তাবুকবো जोंबो टाइम रक मानखे सिमिसे जरा रक तिखलाई अरो मा फायु इनके हेपानो